สวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะดิฉันจัญญาชาชัยชูจิตนะคะในนามของผู้จัดงานสัมมนานะคะขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาร่วมงานสัมมนาเรื่อง Backhauling in Thailand Practical Implementation Challenges and Benefits ในวันนี้นะคะเป็นที่น่ายินดีมากว่าในปีนี้เนี่ยเรามีผู้เข้าร่วมสัมมนาจากทุกภาคส่วนนะคะซึ่งประกอบด้วยภาครัฐนะคะภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์การขนส่งการนำเข้าและส่งออกการผลิตและ IT นะคะและสถาบันการศึกษานะคะทางผู้จัดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการสัมมนาในวันนี้งานสัมมนาในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอแนวคิดการบริหารจัดการรถเที่ยวเปล่าโดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการในรูปแบบ Web-based Service เพื่อทำหน้าที่เป็นระบบปฏิบัติการในการบริหารจัดการขนส่งรถเที่ยวเปล่าระหว่างบริษัทขนส่งและตัวแทนผู้นำเข้าและส่งออกและทำการจัดเส้นทางการขนส่งที่เหมาะสมให้กับการขนส่งสินค้าเพื่อลดต้นทุนโลจิสติกส์และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศในระดับนานาชาตินะคะสำหรับหัวข้อสัมมนาในวันนี้จะประกอบด้วย2เซสชันด้วยกันนะคะเซสชันที่1 Smart Backhaul Trucking System Research Overview นะคะโดยอาจารย์จัญญาชาชัยชูจิตจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะหลังจากนั้นจะมี Coffee Break ไม่ทราบว่าแต่ละท่านทานเบรกหรือยังคะพอดีก่อนเข้ามามีบางท่านที่ทานเบรกแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยทางผู้จัดจะมีคูปองให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวทุกท่านสามารถทานเบรกได้นะคะส่วนเซสชันที่2นะคะจะเป็น Technology Behind worldwideweb.smartbackhaul.com and System Implementation โดย Dr. Jose Sabade Rosas นะคะผู้จัดขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนงานสัมมนาในวันนี้ซึ่งประกอบด้วยสมาพันธ์โลจิสติกส์ไทยโดยคุณวรภาสถิรชวาลประธานสมาพันธ์โลจิสติกส์ไทยคุณเกิดกล้าสนธิมาศประธานกิตติมศักดิ์สมาพันธ์โลจิสติกส์ไทยและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว.ฝ่ายการวิจัยมุ่งเป้านะคะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนทุนวิจัยสำหรับโครงการวิจัยนี้ Good evening all delegations welcome to the seminar Backhauling in Thailand Practical Implementation Challenges and Benefits at Thai Log Logistics Fair 2018 I'm Janya Chanchai Chujit on behalf of the seminar team would like to thank you for coming to our seminar today Backhauling in Thailand Practical Implementation Challenges and Benefits at Thai Log Logistics Fair 2018 today This year I'm delighted to inform that we have all delegations Actually, it's not only from Thailand. We have delegation from Malaysia and other countries. And we have delegation from government agencies, universities, public and private sector, covering logistics, transportation, import-export, manufacturing, and IT industry. I hope that all of you will benefit from today's seminar. Today's seminar aims to discuss about backhaul concept and how to manage the backhaul. By adopting technology, the web-based service acting as a third-party logistics service provider to matching empty truck and shipment as well as routing allocation is introduced and discussed. The ultimate aim is to reduce transportation and logistic costs to enhance the industry competitiveness. Today's seminar composed of 2 sections as follows. Section 1. A smart backhaul trucking system research overview by myself, Dr. Janya Chanchai Chujit from Walayalak University. And we're going to have a coffee break. Session 2, the technology behind worldwideweb.smartbackhaul.com and how system is implemented by Dr. Jose Sabade Rosas. Wallapha Sathirachawan, President of Thai Federation on Logistics. And Mr. Grodka Sontima, Senior President of Thai Federation on Logistics for supporting our work and seminar today. In addition, a special appreciation is expressed to Thai Research Fund, who supports us for research grants and funding for our research. บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเชิญคุณวรภาสถิรชวาลประธานสมาพันธ์โลจิสติกส์ไทยกล่าวเปิดการสัมมนา I would like to invite Ms. Wallapha Sathirachawan,
President of Thai Federation of Logistics, to welcome and opening the seminar. Please give a big applause to Ms. Wallapa. ดิฉันวรภา สุวรรณชวานในนามของประธานสมาพันธ์โลจิสติกส์ไทยซึ่งเป็นตัวแทนจากผู้จัดงาน Thailand International Logistics Fair 2018 มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการปัญหารถเที่ยวเปล่าที่ส่งผลต่อต้นทุนโลจิสติกส์ของประเทศไทยและให้เกียรติเข้าร่วมงานสัมมนาเพื่อรับฟังและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบการจัดการขนส่งรถเที่ยวเปล่าของเว็บไซต์ www.smartbackhaul.com ที่พัฒนาขึ้นโดยคณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์โดยมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จัญญา ชาญชัยชูกิจและดร.โจเซ่ สวาดิลาโรซาเป็นวิทยากรในงานสัมมนาครั้งนี้ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสัมมนาครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแพร่และการนำระบบการจัดการขนส่งรถเที่ยวเปล่าไปใช้ในธุรกิจการขนส่งของประเทศไทยเพื่อช่วยจัดการและแก้ปัญหาการขนส่งของภาคธุรกิจโลจิสติกส์ของไทยให้มีประสิทธิภาพและสามารถเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับประเทศในระดับนานาชาติอย่างที่ทุกท่านได้ทราบดีเรามีข่าวดีว่าประเทศไทยได้รับการยกระดับในเรื่องของการจัดการโลจิสติกส์จาก 45 ขึ้นมาเป็นลำดับที่ 32 และเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าระบบแบ็คฮอลลิ่งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยทำให้สกอร์ของประเทศไทยได้ยกระดับต่อเนื่องขึ้นไปอีกณ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานสัมมนาเรื่อง Backhauling in Thailand Practical Implementation Challenge and Benefit อย่างเป็นทางการขอบคุณค่ะ Today that is a smart backhaul tracking system and research overview. And what is starting of this? Basically, when we looking at the backhauling, what is the most challenges for the logistic industry is how to reduce logistic costs. And this is actually just one sentence that is triggering our research. So we're just asking ourselves how to reduce logistic costs. And when we are thinking about how to reduce logistic costs, we have to know where is this cost come from. So if you look at this one, you see that the type of transportation in Thailand is pretty much majority of our transportation is by mode of transportation is road. That is road freight. More than 80% is we are transporting by road. So it come back to our research question that if we want to reducing logistic costs, we have to looking at the road freight. So that is something that is starting our project. And when we looking at, there's something that is even more challenges. That if we cutting this out, taking the air freight out, comparing road, rail, and sea, so we can see that the majority of our mode of transportation has the highest transportation cost. So what does it mean? So this means that actually our transportation is using the mode that is highest. So if we go back to this question again, how to reduce logistic costs, and this come up as we have to reduce transportation costs by doing anything or any strategy that reducing the road freight transportation costs. And if we come back here, so any road freight transportation cost reduction strategy. So any strategy that we can use to reducing transportation costs of the road freight. The first one, this is it's something that I think everyone thinking about modal shift. So we have to shifting by using alternative mode of transportation. Instead of transporting by road, we should use
rail or sea. But this one, is it easy to have the model shift? Actually, this is the most difficult and the most challenges because of we have to change our infrastructure. As everyone knows, in Thailand, our rail transportation is that quite ready? I think it's not quite ready yet. And what about seaport? Seaport, we also have to have the seaport, and that is we have to waiting for government. We have to waiting for the budget of infrastructure, the new infrastructure. So this is, yes, it's a good strategy, but it's not now. It is a long-term strategy that we can change the model. We can do model shift. What about fuel cost reduction? So fuel cost reduction is another option of reducing transportation costs. But this is again, is that really give us a huge reduction? So actually this is, yes, we can make it, but it's not really a huge reduction. The next one is backhauling. So this is come up as backhauling management. When I and my research team starting to research about backhauling, so it's quite difficult to get any literature of the backhauling or any statistic to indicating that actually what is the backhauling situation in Thailand. We don't have really a supporting statistic. So actually we not quite really know the situation of the backhauling, whether we are comparable to other countries or we are lagging behind. And also last year, I was here also running a seminar, and we have our booth downstairs. And then it was really surprised that most of the companies that we had discussed, they are also thinking that backhauling is a problem. But they still don't know how to manage the backhauling, just like us. We think that backhauling still have a huge opportunities. So this is part of a potential for Thailand to look in this. And also this is our opportunity to reducing our costs. Because basically, normally when we are paying the transportation costs, that is not only for one-way transportation costs. What the carrier is charging, they already cover the head haul and the back haul. So it means, what does it mean? It means that we pay double. So what happens if we can reducing the back haul part? So it means that we can reducing transportation costs. And this is something that we think we are going to look in the backhauling situation. And we are trying to find any strategy to coping with the backhauling situation. So look at this. This is the global backhauling challenges. So Denmark, 17%. So mostly countries from Europe, they are doing pretty well in backhauling. It's less than 30%. But coming to Asia, China, Hong Kong, and Vietnam, it's getting higher, 40, 46, and 70%. So this is something that you like to guess. What about Thailand? What do you think about Thailand? Sorry? Yeah, you may have some handout that is indicating 95. So on 2011, so this is not a research, but this is estimation by Dr. Thanit. He is expert in this field, and he estimating that backhauling situation in Thailand is roughly 60%. But then there's another research conducting in 2012. This revealed that the backhauling situation is 86. But basically for this research, they are conducting cover our eastern area, so that is Lam Chabang, Rayong, and Chachoengsao. And that is 86. And
something new from my research and my team's research. 2018, instead of getting better, but we are getting worse. So this is 95%, pretty much 100%. So it means that all the truck that is traveling on the street, so that is empty. So almost empty. So it come again, and this is our research that we had conducted last year, that we are collecting data of the Suvarnabhumi free zone. And this is what we are losing. We lose 2,047 million baht just because of the backhauling. So this Suvarnabhumi airport is just one part of the country. So what about for the whole country? It's much, much higher. Backhauling is not creating a problem only for costing. They are also creating a pollution. So greenhouse gas emission, what about if we are trying initiating green logistics? So backhauling is one that are producing greenhouse gas emissions. And we, as a transportation sectors, we was claimed that we are producing 13% of the world's greenhouse gas emissions. So it comes from us who working in logistic industry, who are in transportation. And this is what happened from our work last year. In Suvarnabhumi airport, that is approximately 15,484 tons of carbon dioxide emission equivalent. This is really, it's something that we can't really overlook. So now come back to the original questions, how to reducing the backhauling and how to reduce logistic costs. So what is actually the problem of backhauling? So normally backhauling is we have to allocating any shipment for the empty truck. So there are two parties of the backhauling. One is the carrier and the other one is the shipper. So how to really let the shipper and carrier knowing each other? By using a technology. So now we are trying to step out from anything manually, calling by using a mobile phone or doing something that is paperwork. And what is we are trying to find any tools, any technique that is reducing or trying to solve this problem is technology. So this is our conceptual model that they are a shipper and also carrier. So we want these two parties to meet each other by using a website. That is what we are developing, www.smartbackhaul.com. And this is acting as a third-party logistic, trying to managing the backhauling, managing the shipment for carrier and shipper. So the product transaction is directly from shipper and then carrier. For shipping transaction, this is going by using a website that is a cloud-based. And the system, the concept of our system is we are starting to matching shipment with the empty truck. And then actually this is already good, but it's not really optimal. Because some empty truck, they still have more space. So why we are transporting, just one parcel of products or just one envelope of the products. So this trying to get the most optimal of the space of the truck. And also the more that we can add to the truck, that is the less cost that we will get.
The next step is with the routing suggestion. So basically from origin to destination. So we can have also with the multi-drop. And this is the concept that we think we can producing a minimal cost by matching consolidations and also with the routing suggestion. So our system framework and architecture actually is quite straightforward. That we have the cloud server that is smartbackhaul.com. And this can use by desktop or mobile application. But at the moment, we only have a service on the desktop. In the future, we are going to open the service on the mobile application as well. Under this, I would say, probably this is the most difficult part. That under the smartbackhaul.com, we are doing optimization engine. And this is what we are doing is we are matching and also allocating the routing suggestion by using the VRP, Vertical Routing Problem, to get the best routing for each shipment. And also with data science under our optimization engine. And then we have another part that is the database and also with data source, which this part is the user interface. So this is our system framework and architecture. And this is technologies that we are using. So with the system architecture, technology that we are using, and how to implementing our system is on the second session. That is Dr. Jose is going to discuss about how he developing, what is the optimization, what is the solving solution, and any new technology that we are using for the backhaul, smartbackhaul.com. And this is our smartbackhaul.com. So basically, this is already live. And if you Google www.smartbackhaul.com, you can get to our website. And if you are interested to use the website, you can start things from about us and also contact us. You can click on contact us, and then that will bring you to the application form. If you are a shipper, if you're a carrier, or if you are interested, you can log in and then downloading the contact us application form. And then we'll process for your registration. And this is what we think is the value proposition of the backhauling management. So this is what is the benefit of this system. Definitely carrier. Previously, they are empty. They're returning empty. But then they'll get some products so that they earn more income. And also with reducing operating costs with the higher truck utilization. So imagine you buy a truck, a trailer, that is about 1 million per truck. But you just use it, 2 or 3 times a week. So that is the sunk cost. But if we can utilizing the capacity of the truck, that we get more utilization of our asset. A less empty trip. And what about shipper? The cost saving. Instead of you have to pay for the head haul truck costs, you're paying for the backhaul truck costs. And if your product can consolidate with other people, you'll get even less cost. Shorten delivery lead time, also track and trace all shipment. And this is the AOT. So with the Airport Authority of Thailand, which we did a research last year, and is the first place that going to implementing the backhauling system. So what is happened to our airport free zone? So at the airport free zone, so now the main problem of our Suvarnabhumi airport free zone is the congestion.
So if you just happen to be at Suvarnabhumi Airport free zone around 4 o'clock, you might already observe what happened. Have you been to Suvarnabhumi Airport free zone lately, 4 o'clock, 5 o'clock? Is anybody facing to any situation? That is a traffic. You can't get out of the airport, just 10 or 15 minutes. It took you something half an hour or hour. And that's a big problem. Because what does it mean? You'll get a delayed shipment because you can't get out of the airport. Or if you have the urgent shipment, you might be delayed. And also, if your shipment stuck in the airport more than 2 hours, you start to get charged. And if you cannot clear your shipment before 2 or 3 hours, you start to get complaints. So that is happen at the airport. So what is the benefit for, like the place that has a problem with backhauling? Is reducing a traffic congestion, space utilization. You may heard that there's a lot of places they are expanding. They're expanding the place to have the truck parking. They're expanding, but actually if they are managing all these truck situation, they may have enough space. They don't need to expand anything. Because all the truck, all the car that is traveling in the area is empty. So actually it's not creating any value. Also with the overall service time reduction, and at the end, that is our ultimate aim, is the cost reduction. And this is very important because the ultimate aim of the research, what we are conducting, is we want to give it back to logistics industry. It's not just only one party, but this must be the overall industry in logistics. So we'll get transportation cost reduction for cheaper. Greenhouse gas emission. The import-export clearance cycle time reduction, and this will automatically link to logistic performance index, the LPI, which this is very important because this is one of our strategy, Thailand Logistics Strategy and Development Plan between year 2017 and 2021. And we also have any additional indirect benefit from cost reduction. We have less truck on the street, that is, we are reducing accident. We are reducing the maintenance cost for road. So that are all benefits that we are getting from the backhauling management. So this is just the beginning step. Actually, we still have a long-term planning. That what is our next step? So our next step is we would like to creating a smart backhaul platform. So we start from a smart backhaul that is doing as a third-party logistic, matching supply, which is a shipper and a carrier. But we also have to creating a platform that they are integrating for all transportation industry and also backhauling, transportation management system, and also all any transaction for transportation. We are now developing the mobile transaction, that is application to connect to our customer to notify the status of truck in and out to the airport, together with the traffic management and tracking and traceability of the truck. So this is, in future, if you have any truck going to the airport, you don't need to just hanging around and just estimating that, well, we should arrive 2 hours before our shipment arrive. Or, well, we should go, what time that we should go to the airport? It's wasting the energy, also wasting, you have to pay more for driver hours.
But in future, you will know that your shipment is ready. So come in and then collect your products. And then you know exactly where you should go. It's not just you are going and then just, traveling around. I'm not sure whether I should go to TG terminal or going to BFS. But you know exactly where are you going. The third step, this is we are starting with developing the food transportation management system and all transaction that is including the online payment, freight management, and also with the transportation management system. And the next step, this is something that I would say will get a benefit from implementing this system. Because if we're asking now, we talk about big data analytics. There are a lot of attempts or efforts in any other industry that want to do big data. But what about transportation industry, logistic industry? But how we can do big data analytics if we don't have any data? So this system start collecting behavior data. We have plenty, we have heaps of a figure data, a structured data, but we are lacking the unstructured data. So this is we're initiating to start collecting the industry behavior data and then doing analysis. Which this is going to be benefit for in the future to analyzing, to making predictive analytics in logistic industry. And this is part of what we'll get benefit from here is we start to understand economic of the short haul transportation. But because we start with the air freight, so we know exactly what is the pricing costing mechanisms. We understand what is the supply and demand, shipper and carrier characteristic. Also understand the industry behavior motivation. Also with what is the rational and marketing mechanism that they are making decision for backhauling or pricing. From this we are able to conducting a predictive analytics and doing machine learning. That we get the pattern data, so we know what is happening, seasonal, arriving, the time between arriving, and also we are able to identify the pattern, predicting. Because one thing of this industry is the trust is very important. Somebody who transporting your products, it must be sure that you can trust them. So the system will be able to predict the problem. Whether this shipment is going to have a problem or they are going not to have a problem. And also with the driver performance and also the new business model from the analysis. And this is another further step of Thailand backhauling. So we're hoping that if we are completing our planning, so the backhauling system can be covered for the whole countries, starting from air freight at the airport, connecting with the rail transportation, and also at the end, we are able to connect with the sea transportation. And this is when we have the multimodal transportation of the backhauling. Okay, thank you very much. ค่ะ ถ้ามีคำถามหรือว่าข้อเสนอแนะเชิญเลยค่ะ แบ็คคอลครับแต่ว่าวันนี้อยากมาฟังเพราะว่ามีความคิดในเรื่องของการทำแบ็คคอลสำหรับสินค้าที่เป็นของเหลวบ้างไหมครับถามที่น่าสนใจมากเลยจะบอกว่าตอนที่ทำยังไม่ได้คิดครอบคลุมไปขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเป็นอะไรที่ทำให้ช่วยเริ่มคิดนะคะพอดีว่าตอนที่เริ่มตรงนี้ค่ะมองไปถึง Product ที่เป็นพาร์เซลนะคะแล้วก็เป็นรูปทรงที่เป็นเชฟหน่อยแล้วก็ตัว Product ประเภทของสินค้าเนี่ยก็คือเราก็จะแยกตามอย่างเช่นจะเป็นจุดที่ทำเริ่มต้นให้เริ่มคิดนะคะ
ค่ะ ตรงนี้สนใจค่ะ เดี๋ยวยังไงจะกลับไป ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มติดต่อกลับมาได้นะครับ อ๋อค่ะ เพราะเราอยากได้สื่อสิ่งที่นี้อยู่ ค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าไอ้ระบบนี้พอไป implement แล้วไอ้แบคฮอลมันลดลงมันวัดผลได้ไหมครับ ค่ะตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเป้าหมายนะคะที่จะลงแบ็คฮอลทีนี้เนี่ยคือเราจะตั้งต้นด้วยลักษณะ assume ว่าทุกชิปเมนต์ที่เราแมทชิ่งให้ได้นะคะตัวนี้ก็จะเขาเป็นเปอร์เซ็นต์ในการลดแบ็คฮอลเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว performance report เนี่ยก็สามารถที่จะวัดได้เป็นรายวันรายเดือนรายสัปดาห์แน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นผลทันทีทันใดค่ะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทางทีมเตรียมไว้เลยว่าเราเองก็อยากจะวัดตัวเองว่าพอเราเริ่มในเรื่องของแบ็คฮอลเนี่ยจริงๆแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะคะซึ่งที่เตรียมไว้ก็คือจะมอนิเตอร์ทุกๆชิปเมนต์ที่แมทชิ่งนะคะเพื่อที่จะมาลดลงไปจากตัวแบ็คฮอลที่เราไม่ได้แมทค่ะทั้งในเรื่องของตัวปริมาณของตัวรถนะคะแล้วก็เรื่องของต้นทุนแล้วก็เรื่องของ emission ที่ลดลงไปค่ะไม่ทราบตรงคำถามหรือเปล่าค่ะแต่พอดีว่าอันนี้เนี่ยเราเริ่มจากพื้นที่แรกก็คือในส่วนของฟรีโซนสุวรรณภูมิเพราะฉะนั้นเนี่ยการมอนิเตอร์ตัว performance เนี่ยจะทำได้ค่อนข้างง่ายคือเราจะรู้เลยว่ารถเข้ากี่คันแล้วเราแมทชิ่งให้ได้กี่คันนะคะเพราะฉะนั้นตัวนั้นก็จะเป็น performance ที่ reduce ก็คือลดตัว backhaul ลงไปนะคะพอผ่านไประยะหนึ่งเราสามารถมาเปรียบเทียบกับของเดิมที่มีอยู่ได้นะคะแล้วดูว่าตัวระบบเนี่ยทำให้เกิดผลประโยชน์ได้มากแค่ไหนค่ะทีนี้เราเตรียมที่จะพัฒนาตัวระบบอะค่ะให้รองรับลักษณะที่เป็นคอนเทนเนอร์ซึ่งก็คือจะเป็น ICD แล้วก็เป็นท่าเรือค่ะแล้วก็ลักษณะจริงตัวพาเซลตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกธุรกิจที่ใช้รถ4ล้อ6ล้อนะคะแล้วสินค้าที่เป็นชิ้นอันนี้สามารถใช้ได้นะคะคือเราต้องการที่จะครอบคลุมทุกๆการขนส่งจริงๆแล้วจะมีเป็นลักษณะพาเซลนะคะเป็นกล่องเป็นอะไรกับคอนเทนเนอร์เบสนะคะคอนเทนเนอร์เบสเนี่ยก็คือจะเริ่มพัฒนาแล้วก็จะไปใช้ในลักษณะที่เป็นท่าเรือเป็น ICD ค่ะที่เป็นการขนส่งแบบตัวนี้ค่ะทีนี้คำถามเมื่อกี้จริงอันนี้ยังไม่ได้ตอบคำถามตรงๆว่าอาจจะใช้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะตัวนี้เนี่ยก็คือคิดว่าปีหน้านะคะจริงตามแผนคือปีหน้าเราจะพัฒนาให้เป็น full stack ก็คืออย่างที่บอกเป็นแพลตฟอร์มนะคะตอนนี้เนี่ยที่พัฒนาขึ้นมาก็คือยังเหมือนกับทางทีมเองเนี่ยนะคะยังไม่กล้าที่จะเปิดให้ใช้บริการเต็มที่นะคะเพราะว่าเราเองอยากจะทดสอบตัวระบบนะคะให้มั่นใจว่าระบบนี้สามารถใช้งานได้ครอบคลุมทุกๆ condition ของการขนส่งนะคะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้ที่เรากำลังจะพัฒนาเนี่ยซึ่งก็คือในลักษณะที่เป็น full phase นะคะรวมในเรื่องของ transportation management ในเรื่องของ transaction ในเรื่องของ tracking นะคะเพราะว่าพอเมื่อไหร่ก็ตามที่เปิดเต็มที่เนี่ยมันจะมีเรื่อง document นะคะไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ manifest การจ่ายเงินจ่ายยังไงคืออยากให้พร้อมเป็น one stop จริงๆอะค่ะแล้วก็จะเปิดเป็น public ค่ะไม่ทราบว่าโปรแกรมที่โชว์ให้ดูเนี่ยเราทุกคนสามารถใช้ได้ไหมครับคือตัวนี้เนี่ยในอนาคตนะคะจะจริงๆตอนนี้ทุกคนสามารถใช้ได้เช่นกันนะคะเพียงแต่ว่าพื้นที่ที่เราเอาไป implement ในสเต็ปที่1นะคะก็คือจะอยู่ในฟรีโซนที่สุวรรณภูมิเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเหมาะกับช่วงแรกนะคะผู้นำเข้าส่งออกหรือว่าเจ้าของธุรกิจที่เป็นรถขนส่งที่เข้าไปในพื้นที่สุวรรณภูมิเพราะว่าการแมทชิ่งเนี่ยเราจะทำให้ในสุวรรณภูมิอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดทางมีผู้ประกอบการเนี่ยซึ่งมีรถแล้วก็ไปส่งสินค้าเพื่อส่งออกนะคะพอคุณเข้าไปในสุวรรณภูมิเนี่ยคุณมา register ใช้ระบบเพราะฉะนั้นพอถึงใกล้ๆจะถึงสุวรรณภูมิหรือทราบแล้วว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยไม่ได้มีสินค้าออกนะคะ register notify เข้ามาในระบบเนี่ยระบบจะจัดตัวชิปเมนต์คอยไว้ให้ค่ะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นบริษัทที่มีทำในเรื่องของ import export แล้วก็มีสินค้าที่ลงเครื่องนะคะแล้วก็เป็นสินค้าที่นำเข้าแล้วก็เตรียมที่จะเอาออกจากตัวฟรีโซนนะคะแล้วก็ยังไม่มีรถเข้ามาใช้ระบบเราจะจัดรถให้นะคะทีนี้ตอนที่เข้ามาเนี่ยก็คือจะดูว่าอย่างถ้าเกิดสินค้ามีคอนดิชันอะไรบ้างอย่างถ้ามีคอนดิชันก็จะจัดให้ตามคอนดิชัน
แต่ถ้าเกิดไม่ได้รีบไม่ได้ด่วนแล้วพร้อมที่จะลงต้นทุนที่ถูกลงเนี่ยก็คือจะมีออปชันก็คือ consolidate นะคะอาจจะช้าไปหน่อยนึงนะคะแต่ว่าคุณได้ราคาที่ลงไปอีกนะคะค่ะก็คือในเบื้องต้นเนี่ยเราเริ่มจากทางในสนามบินซึ่งเป็น air freight นะคะก็คือการขยายเนี่ยสเต็ปแรกก็คือจะเป็นสนามบินก่อนแล้วก็เตรียมที่จะไปในลักษณะด้วยความที่สนามบิน air freight เนี่ยเป็น small parcel เป็น parcel ทีนี้เราเตรียมที่จะพัฒนาตัวระบบอะค่ะให้รองรับลักษณะที่เป็นคอนเทนเนอร์ซึ่งก็คือจะเป็น ICD แล้วก็เป็นท่าเรือค่ะแล้วก็ลักษณะจริงตัว parcel ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกธุรกิจที่ใช้รถ4 ล้อ 6 ล้อนะคะแล้วสินค้าที่เป็นชิ้นอันนี้สามารถใช้ได้นะคะคือเราต้องการที่จะครอบคลุมทุกการขนส่งจริงๆแล้วจะมีเป็นลักษณะ parcel นะคะเป็นกล่องเป็นอะไรกับ container base นะคะ container base เนี่ยก็คือจะเริ่มพัฒนาแล้วก็จะไปใช้ในลักษณะที่เป็นท่าเรือเป็น ICD ค่ะที่เป็นการขนส่งแบบตัวนี้ค่ะทีนี้คำถามเมื่อกี้จริงๆอันนี้ยังไม่ได้ตอบคำถามตรงๆว่าอาจจะใช้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะคือในลักษณะที่เป็น full phase นะคะรวมในเรื่องของ transportation management ในเรื่องของ transaction ในเรื่องของ tracking นะคะเพราะว่าพอเมื่อไหร่ก็ตามที่เปิดเต็มที่เนี่ยมันจะมีเรื่อง documentนะคะไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ manifest การจ่ายเงินจ่ายยังไงคืออยากให้พร้อมเป็น one stop จริงๆนะคะแล้วก็จะเปิดเป็น public ค่ะ อันนี้สำหรับรถเล็กอย่างเดียวเลยใช่ไหมรถใหญ่อย่าง12 ล้อนี่ยังไม่พร้อมใช่ไหมครับ ค่ะตอนนี้เป็นลักษณะเป็นสินค้าเป็นชิ้นยังไม่ได้เป็นคอนเทนเนอร์ค่ะ Carrier เนี่ยก็คือจะต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของตัวรถนะคะจะเป็นที่จะต้องมี GPS ระบบนะคะแล้วสิ่งที่จะเพิ่มเข้าไปก็คือรถควรจะมีอย่างเช่น Q mark นะคะหรือผ่านการรองรับมาตรฐานตรงนี้มานะคะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้าเกิดเข้าไปในระบบเนี่ยจะเห็นว่าตอนที่สมัครอะค่ะจะมี document นะคะในเรื่องของการให้ attach มาก่อนที่ระบบจะอนุมัตินะคะให้เข้ามาเป็น carrier ของระบบแล้วก็นั่นคืออันที่1นะคะส่วนอันที่2ระบบจะมี tracking นะคะเพราะฉะนั้นระบบ tracking เนี่ยก็คือจะ tracking ตามอย่างเช่น carrier ที่เข้ามาจะต้องมีระบบ GPS แล้วก็ต้องมี tracking ที่เป็นระบบที่สมบูรณ์นะคะซึ่งเราจะสามารถ track ตัวสินค้าได้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะซึ่งจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เรา concern เบอร์ 1นะคะเพราะเรารู้ว่าการที่ให้ผู้อื่นเนี่ยมาขนสินค้าเราเนี่ยเราต้องการความมั่นใจนะคะในเรื่องของ reliability ค่ะเสียหายอะไรไหมครับค่ะตรงนี้เป็นโจทย์ใหญ่นะคะแล้วก็ทางระบบเองเนี่ยก็คิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่เราต้องมองอันดับแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่เขามา register เนี่ย carrier จะต้องผ่านการตรวจสอบแล้วก็ approve ทีนี้โดยเงื่อนไขของ carrier เนี่ยก็คือจะต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของตัวรถนะคะจะเป็นที่จะต้องมี GPS ระบบนะคะแล้วสิ่งที่จะเพิ่มเข้าไปก็คือรถควรจะมีเช่น Q mark นะคะหรือผ่านการรองรับมาตรฐานตรงนี้มานะคะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้าเกิดเข้าไปในระบบเนี่ยจะเห็นว่าตอนที่สมัครอะค่ะจะมี document นะคะในเรื่องของการให้ attach มาก่อนที่ระบบจะอนุมัตินะคะให้เข้ามาเป็น carrier ของระบบแล้วก็นั่นคืออันที่1นะคะส่วนอันที่2ระบบจะมี tracking นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมี tracking ที่เป็นระบบที่สมบูรณ์นะคะซึ่งเราจะสามารถ track ตัวสินค้าได้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะซึ่งจะบอกว่าตัวนี้ของ reliability ค่ะ ถ้าเป็นการร่วมมือกันเนี่ยได้จะเป็นการดีอันนี้ขอแนะนำประมาณนี้ขอบคุณมากค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตปรึกษานิดนึงได้ไหมคะพอดีว่าเราค่อนข้างเลทไปนิดนึงนะคะทีนี้ถ้าเกิดจะให้เสิร์ฟเบรกในห้องแล้วก็ต่อเซสชั่น2ดีไหมคะนะคะเดี๋ยวจะขอให้เสิร์ฟเบรกในห้องนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอต่อเซสชั่น2นะคะ เราควรจะแบ่งพอร์ตที่ใช้เหมือนกันควรใช้Databaseเหมือนกันว่ามันจะเป็น Big Data ในโซนเดียวกันหรือไม่เพราะตอนนี้ LTMA เนี่ยด้วย TR Sport Management เนี่ย System ของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยตอนนี้ที่ผู้ประกอบการทำเรื่องแบ็คฮอลเนี่ยประมาณ300 กว่ารายมีตั้งแต่รถเล็กรถใหญ่จนถึงผมมองนะท่านอันนึงคืออยากให้ตอบเรื่อง Multimodal Transport นะครับในของ AOT หรือว่าการท่าเรือจริงๆแล้ว Database มันพอมีอยู่แล้วผมมองว่าถ้าเป็นการร่วมมือกันเนี่ยได้จะเป็นการดีอันนี้ขอแนะนำประมาณนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณมากค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตปรึกษานิดนึงได้ไหมคะพอดีว่าเราค่อนข้างเลทไปนิดนึงนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดจะให้เสิร์ฟเบรกในห้องแล้วก็ต่อเซสชั่น2ดีไหมคะนะคะเดี๋ยวจะขอให้เสิร์ฟเบรกในห้องนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอต่อเซสชั่นเปลี่ยนนามสกุลด้วยนะคะเดี๋ยวอธิบายสำหรับดร. Jose he's an adjunct professor at the mining department in the faculty of physical and mathematical science at the University of Chile. So his expertise is operation research and data science. His research interests are the application of operation research methods and techniques in transportation. ค่ะเชิญดร. Jose เลยค่ะ This is the outline, pretty much an introduction, general overview of the system tools. We have 4 groups of tools. We have web tools, which are the ones that you need in order to put some server somewhere. Then you have visualization tools, which are mainly used to show the output of what the system is doing. This is probably the core of the system, the optimization tools, that's where we're going to talk about the actual model that is implemented on the back end of this model, of this system. And then finally we have messaging tools, which are required to make the system to operate, and we are going to explain why. Then we're just going to show some screenshots of how the system looks, and finally we will draw some conclusions. So who is Jose? It's a long history, but I was born in Chile. Yeah, I'm a mathematical engineer. Then I did a master's degree in operations research. Then I decided that mining was interesting, so I did a PhD in mining. I ended up in Australia, which is a mining country, and then I left uni, it's a full-time employment, and now I'm a adjunct professor at Curtin University and also adjunct professor at the University of Chile. I changed my name. Last year when I was here, my name was Jose Saavedra Rosas. Long history, but I changed my family name from my adoptive family name to my biological family name. So my name now is Jose Charango Munizaga Rosas. Yeah? In any case, for you it's like a blah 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 blah. It's just a name, you know, strange name. So don't worry too much. You can call me Jose. That's the short one. Jose? Short one this. เดี๋ยวขออนุญาตแปลนิดนึงนะคะสำหรับของโฮเซ่เนี่ยเขาจะเริ่มจาก Are you going to translate? Translate. Oh, okay. because we have students and we have other that is very interesting in this so จริงๆที่เขาพูดตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าโฮเซ่เนี่ยจะเป็นนักวิจัยร่วมนะคะที่ทำด้วยกันในโครงการเนี่ยพูดถึงSmart Backhaul แล้วก็คอนเซ็ปต์ที่เมื่อกี้ทางอาจารย์ได้อธิบายไปว่าโดยคอนเซ็ปชวลเนี่ยเราก็คือแค่จับชิปเปอร์มาแมทกับแคริเออร์ถูกไหมคะ matching แล้วก็ consolidate แล้วก็ทำ vertical routing problem จริงๆฟังดูไม่ได้ยากนะคะจริงๆดูแล้วมันค่อนข้าง straightforward มันไม่ได้ยากแต่พอเราเริ่มดำเนินการในเรื่องเขียนโปรแกรมหรือว่าเริ่ม develop โปรแกรมเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้คือจุดที่เขาจะมาอธิบายนะคะก็คือจะพูดถึง4ลักษณะ4 system tool ที่ใช้ในตัว www.smartbackhaul.com นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ web service นะคะในเรื่องของ interface นะคะแล้วก็ optimization ก็คือเป็นตัว engine ภายในการ matching แล้วก็ consolidate แล้วก็ทำการจัดเส้นทางนะคะแล้วก็การสื่อสารระหว่างผู้ใช้กับระบบนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นหลักๆก็คือสิ่งที่เขาจะนำเสนอในช่วงถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ Okay, so introduction for this is, even though the system may look quite simple, there is a large collection of technologies. And Jani already showed on her presentation, remember this big image with all different technologies? So we're going to pretty much discover each one of those, talking what's the reason for being in there, just to tell you the history and to try to explain it. There are different type of technologies. You get technologies that go from very administrative technologies to other technologies that are very, very complex. So different technologies have different implementation details. Yeah? And the objective of this presentation then is to tell you each one of them what is used for.
Yeah? Okay, I will continue. So, the high-level view of the system is the following. We have here the smart backhaul system, which is a cloud-based system. Yeah? In order to create a cloud-based system, what you need to do is pretty much create a web server and handle all the traffic from the users to the server. You do stuff on the server and then to send back. Yeah, so pretty much we have different type of users, which I have here with these happy faces: carrier, shipper, and admin users. These users interact with the system, but they don't see the whole information that the system has. They just simply are exposed to the things that they need to do their job. Then, on the back end, we have the database in some place, and then we have the core of this system, which is the optimizer. The optimizer or optimization engine, which is the one that actually does the trick. See, if you ask me how I will define the smart backhaul system, I will define it as a Tinder for shipments. You know, Tinder for logistics. Have you heard about Tinder? I'm not really sure, but Tinder is like a matching, you know, when you want to get someone, like a partner in life, you put your profile, someone puts profile, and then an algorithm match them. So what we're doing, as opposed to all the other alternatives out there that are using a market-based approach, where you have a bidding process, where you have offerings and you have people offering and you have other people, you have bidding and asking. On this system, what we have, we just simply collect information and we proceed to perform designation ourselves. Okay, so this is the map, again, the one that you have seen. So what we're going to do, we're going to start to look at this map section by section. So first, on this tile, this is all the next thing that we're going to do, we're going to describe the technologies. Yeah, that's pretty much what we're going to do. When necessary, not everywhere, we're also going to talk about the modeling aspects of the system. Yeah, in particular, we're going to talk about the optimization heuristic that is running on the back. Yeah, so the first group of tools are what I call web tools. On this map are all those, that one and those two. Yeah? So the first tool that I'm using, this whole system has been written in Django, or using the Django framework. Django is a framework that uses an open source language, which is called Python, yeah, that allows you to create websites in an easy way. It's supposed to be easy. Actually, it uses a model that is called model view template, in which you separate the database from how you load or how you respond to the request from the HTML template just to create the page. So basically, you instruct the server with the model where the data is going to be stored. With the views, you tell the server which thing needs to go and grab when you have a request. And finally, with the templates, how you display that back to the user. So this is one example of a model. This is Python implementation, so we are not going to go in details. Just simply take into account that you need to declare your data model. You need to say which fields you're going to be using. Yeah? So this is what the model part is doing. You have a view example. Pretty much a view is a function that you call and you pass parameters onto it. And then finally you get the template, which is just classical HTML. So that's how Django pretty much works. Yeah, so typically, if you want to configure Django, what you have to do, you need to specify a database. So you need to say at the start which model you're going to be using. Second, you need to specify which web addresses are going to be valid, and you do that in a file called URLs. Then you also need to be aware that because this structure is a little bit rigid, every time you create any change to the model or to the URLs, you need to reload the whole thing again. So implementing changes when you have the server live is not an easy task, you know? So better to have a very good planning before going and trying to implement changes like crazy, because it's going to have a lot of problems. In particular, the database migrations are very, very painful.
So if you are changing your database model, you have to create database migrations, and that thing takes a little bit of time. You want to... Now Jania will say something about that. ค่ะอันนี้ก็คือจากที่เขาเดี๋ยวเขาย้อนกลับไปนิดนึงนะคะก็คือตัวนี้จริงๆเราก็คือที่ตอนแรกที่อธิบายไปพาร์ทแรกอะค่ะที่บอกว่าเป็นลักษณะของวิวของ System อะค่ะในตัว smartbackhaul.com เนี่ยจริงๆเราจะมี Party ก็คือในเรื่องของ Admin นะคะ Shipper Carrier นะคะแล้วก็จะมี Data แล้วก็ Optimizer นะคะถัดมาก็คืออันนี้ก็คือเทคโนโลยีที่ใช้นะคะสิ่งที่ทางดร. โฮเซ่เนี่ยจะอธิบายในแต่ละช่วงเนี่ยก็คือเราจะดูในลักษณะแต่ละพาร์ทเลยนะคะก็คือ smartbackhaul.com นี่คือ System ของเราก็คือ www.smartbackhaul.com นะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะอธิบายภาพรวมก็คือแต่ละฝั่งทางนี้ก็คือจะเป็นเว็บเซอร์วิสนะคะการสร้างตัวเว็บเซอร์วิสนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นแผนที่นะคะโลเคชันตรงนี้ก็จะเป็นเริ่มเป็นลักษณะ library นะคะแล้วก็ optimizer engine นะคะการเรียกการคำนวณนะคะในลักษณะตรงนี้นะคะแล้วก็การประมวลผลอันนี้คือสิ่งที่เขาจะได้อธิบายนะคะแล้วก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะว่าแต่ละสเต็ปเนี้ยทำยังไงเริ่มจาก Web 2นะคะ Web 2ก็จะอยู่ในลักษณะของตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวจะประกอบด้วย Django นะคะ jQuery นะคะ Bootstrap แล้วก็ตัว cron นะคะซึ่งสิ่งที่เขาได้อธิบายไปคือ Django เนี่ยทำอะไรนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีท่านไหนสนใจนะคะสามารถที่จะอีเมลมาแล้วก็ทางทีมคณะของผู้จัดนะคะจะส่งรายละเอียดไปให้นะคะตอนนี้เอกสารที่เตรียมไว้ก็คือจะมีตัว information sheet ซึ่งได้แจกให้ที่หน้างานนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการลักษณะที่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมสามารถอีเมลเข้ามาได้นะคะเช่นกันกับสไลด์ตัวนี้เนื่องจากว่าดีเทลค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ค่อนข้างเทคนิคคือการนำเสนออาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดทั้งหมดนะคะแต่ถ้าเกิดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะอีเมลกลับเข้ามาได้นะคะแล้วทางผู้จัดจะส่งไปให้นะคะแรกคือตัว Django นะคะตัวนี้เป็นลักษณะการเรียกเว็บนะคะเซิร์ฟเวอร์แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโคดดิ้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่มไปแต่ละตัวเพราะฉะนั้นโดยสเต็ปก็คือเขาจะเริ่มจากในแต่ละพาร์ทนะคะแล้วก็ให้ดูว่าแต่ละพาร์ทเนี่ยพัฒนายังไงพัฒนาขึ้นมาเพื่อทำอะไรนะคะ We had this one, but pretty much what we have on this history here is, and we will see why later on, we are creating messages and we are sending those messages to queues. So those queues need to be executed in turn, so we need to be changing from one to the other. So we need to actually automate that. So this is a typical tool that we need to use for doing that. Then our standard tools on the creation of web pages. These are the definitions that we're not going to go into that detail. Pretty much, what you have with these tools, you have a framework that allows you to display HTML that is better than nothing, than the basic HTML. These, combined with Bootstrap, which is the next piece of technology, provides you with a modern look and feel and allows you to get a website that is actually pretty decent. And one reason of why we have chosen Bootstrap is because Bootstrap scales quite well to mobile devices. So you can have it well presented in the desktop. Also, if you go to the mobile phone or to go tablet, will run okay. Then the last couple of tools on the, close to the last couple. One is called Nginx. This one is required to handle the HTTP services on the server. Yeah, so this is really a requirement to put a Django server in a service. Then we have Unicorn, which is also a requirement for Django. So pretty much these two tools are needed for Django to run. And finally, this database, which could be any. You know, we have chosen PostgreSQL, but could be SQLite 3, could be any database format. So this pretty much is everything that has to do with the web tools. Do you want to say something? Okay. Okay, then we have the visualization tools. We have these
are the tools that we call visualization tools. We have Leaflet, we have these open standard maps, and then we have Plotly. Leaflet, pretty much what it does, allows you to present maps. Have you ever used Google Maps? Yeah. Or Google Drive? Yeah. This is similar, but it's an open source version to that. Then, OpenStreetMap allows you, this is a collection of maps that are available that can be used together with Leaflet or can be used with other apps, with mobile applications. And actually they play a role in something that we're going to discuss later on. And finally, Plotly is used to create graphs. So we have a dashboard as part of our system. Just to create the graphs on that dashboard, we are using this library to display those graphs. You can, well, okay, I will continue. Okay, optimization tools. This is the cool part, because all the rest. โอเคไหม เห คะ มือนกับ Google Map แต่ว่าเราเลือกใช้ Leaflet เพราะ Open Source คือฟรีนะคะแต่จริงจะบอกว่าพอใช้ไปเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาตัวนี้ค่ะนะคะพอใช้ไปปุ๊บปรากฏว่าอันนี้มันจะเป็นของอเมริกาตอนที่เทสตอนแรกเนี่ยใช้แผนที่ที่อเมริกาเวลาที่เราปักหมุดเนี่ยหาเจอนะคะแต่พอมาทดลองใช้แรกๆเนี่ยในไทยเนี่ยด้วยความที่อยู่เราค่อนข้างแปลกๆนะคะเราก็พบว่าหาไม่ค่อยเจอนะคะเพราะฉะนั้นตอนแรกเราใช้ตัวนี้แต่ตอนหลังเราก็มาใช้ Google นะคะซึ่งต้องจ่ายเงินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะทดลองใช้ได้ถ้าเกิดจะใช้ในกรณีที่ไม่ได้ต้องการสถานที่ที่มันเป๊ะๆมากอะค่ะนะคะถัดมาก็คือตัวถัดไปก็คือ OpenStreetMap OSM ตัวนี้เป็นตัวรวบรวม collection point นะคะจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแล้วมีการคำนวณระยะทางเส้นทาง distance นะคะให้นะคะซึ่งทำให้การทำงานของระบบเนี่ยทำได้เร็วขึ้นนะคะเดิมทีเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าเราจะต้องมี database ของจุดต่างๆในประเทศไทยเพื่อที่จะคำนวณระยะทางปรากฏว่าพอได้ตัวนี้เนี่ยทำให้การทำงานของระบบเนี่ยทำได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ Plotly ตัวนี้ก็คือเอาไว้ทำกราฟนะคะ Okay, so now we arrive to the portability. This is the core of the system. All the rest is pretty much cosmetic. You know, or one set of those are required for the system to function. The other ones are cosmetic, but these are the important ones. So pretty much we have OSRM, which is a routing library or routing machine. We will explain a little bit about it. And then we have all the mathematical modeling part that we are using. So the high-level overview of this optimization process is pretty much we need to initialize data. How do we initialize data? We use it. We use the system to capture information from the users. So shippers or carriers are going to provide information about trucks or shipments. And then we are using OSRM, which is going to give us driving distances and driving times between points. That's really the cool part about this one. Then, after we have initialized our data, we run the optimization model. Here is where we're going to use those two libraries. And then finally, we write back to the database, which can be then later on used to be visualized. OSRM, Open Source Routing Machine. นะคะจริงๆเมื่อกี้เขาใช้คำว่าพาร์ทแรกคือ cosmetic part คือจริงๆมันคือ web interface นะคะถ้าไปดูในเว็บนี่ต้องขอออกตัวนิดนึงว่าเว็บเราไม่ค่อยสวยจะไม่ค่อยเก่งนะคะทำเว็บให้สวยน่าใช้นะคะตรงจุดนั้นเนี่ยแต่ความถนัดของทีมเนี่ยคือ optimization นะคะเราก็เลยมองว่าจุดที่จริงๆสำคัญมากๆเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นพาร์ทที่เป็น optimization ที่เป็น optimizer นะคะซึ่งจริงตัวลิงก์2ตัวนะคะก็คือในลักษณะที่เป็น OSRM อย่างที่บอกเมื่อกี้คือจุดนี้เอาไว้คำนวณ distance ระยะทางเนื่องจากว่าเราทำ vertical routing problem นะคะแล้วก็เป็นจุดที่ใช้คำนวณเวลานะคะซึ่งตัวโมเดลที่ใช้ก็คือ optimization นะคะทีนี้ถัดมาลักษณะของการประมวลผลการแสดงผลเนี่ยอันนี้คือหน้าตานี่คือจริงๆคือเว็บไซต์นะคะ www.smartbackhaul.com ตัวนี้คือ user interface ก็คือถ้าเกิดกรณีที่ user เข้ามาใช้นะคะไม่ว่าจะเป็น shipper หรือ carrier เข้ามา input ตรงนี้ค่ะ shipper หรือ carrier เนี่ยจะเข้ามาใส่ข้อมูลว่าถ้าเกิด
ได้เข้าไปดูในระบบนะคะจริงๆไม่ทราบได้เคยไปดูที่บูธไหมคะ2 วันที่ผ่านมาเราจะมีเดโมให้นะคะว่าระบบใช้งานยังไงจริง user กับ carrier เนี่ยจะต้องมาใส่ข้อมูลนะคะอย่างถ้าเป็นกรณีที่เป็น shipper นะคะ shipper จะต้องบอกเลยว่าสินค้าคุณเป็นอะไร dimension เท่าไหร่นะคะสินค้าคุณเป็นประเภทไหนdestination คือที่ไหน receiver คือใครนะคะซึ่งก็จะเป็น data ที่ใส่เข้ามาหรือถ้าเป็นกรณี carrier คือรถเนี่ยเป็นรถประเภทอะไร origin destination อยู่ที่ไหน space รถนะคะประเภทรถเสร็จแล้วเนี่ยฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งที่คำนวณในเรื่องของ distance นะคะแล้วก็ตัว time แล้วก็มาที่ optimization ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในลักษณะที่เป็น library นะคะของ map model ก็คือตัว optimization เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะลงมาแล้วก็ประมวลผลซึ่งตัวนี้ทางระบบจะประมวลผลให้นะคะก็คือลักษณะการ matching นะคะ matching ว่าตัว truck ตัวนี้เราสินค้าตัวนี้เรา allocate ให้กับ truck คันไหนแล้วเส้นทางคุณไปที่ไหนนะคะคุณจะถึงเมื่อไหร่นะคะแล้วก็สินค้าคุณขึ้นรถคันไหนนะคะอันนี้ก็จะโชว์หน้าจอกลับมาให้ user นะคะอันนี้คือพาร์ทที่เขาอธิบายเดี๋ยวเขาจะลงรายละเอียดนะคะค่ะ Okay, so with open source routing machine, what we have pretty much is same functionality as Google Drive. It's telling us from point A to point B, it's giving us the route, the actual route, taking into consideration or into account the direction of the streets, and then also give us time. How do we use it? Pretty much we need to install it in our server, so we need to create a special service, locating a server in a port, and then we call it by providing longitudes and latitudes for origin and destination. Now, this is something that happens really not for the user to know, we just do it programmatically on the back, yeah? So why we're using this one? Pretty much one possibility to create an estimate of distance between points is to take the straight line. But with the case of Thailand, with its topography, you know, if you are going, for example, from Bangkok to the Khon Sitamarat, that the straight line is going to drive you straight across the ocean, which is unrealistic. So that's not feasible. So what we have to do is to then all optionally use a service like Google Drive. Now, Google Drive allows you 2,500 transactions per day. Otherwise, you need to pay money. And my estimates were that if we were going to build a distance matrix for the whole set of cities in Thailand, was going to be in the order of $750,000 just for that. So it was not really practical in terms of money. So what we did, we chose this one. Why we chose this one? Because this one provides this for free. The only thing we need to do is to install it in a server. Now, the thing is, still, because it is a web service, it's not that fast. It takes time, it takes interaction with the server. So in the particular case of a typical application, or expected application of the backhauling system, in one day, we will have 2,000 points. If for these 2,000 points, we have in the order of 2 million calculations of distances or in destination, which translates to something in the order of 30 minutes. Yeah? And actually, I installed this in the server. I did a stress test with 2,000 points and takes half an hour. Which brings then another problem into the game. This is where the things start to go complicated. Why? Because if we then have users simultaneously at the same time putting requests, then to calculate the distances, I'm going to start to lose some users. So just this, because we're using this web service, this led us to require the use of queues in the system. What is a queuing system? It's a service that is running, that you pass messages on, and then you have a consumer that is taking those messages one by one and process them. So the way we solved the problem then was to create messages every time that I add a truck or I add a parcel for the optimization process. I queue that, and then the queue processes those messages just to calculate these distances. Yeah, the last bit that has to do with this is the use of geocoders. Because obviously no one really knows the longitude and latitude of his house or a particular address.
So what we have to do then, we have to search somewhere, hopefully with the address, and a geocoder is just a program that takes an address and gives you back longitude and latitude. Now, I know that that sounds simple, but unfortunately there are no open source versions that help you to do that effectively. So on this case, in particular, we had to go with Google. Then we have the optimizer. The optimizer is pretty much as optimization, free open source optimization solver. What this one does, this one solves a problem that is passed to him. Which problem? This is the thing that we're just going to talk. One optimization problem. We are taking that empty route and we are trying to figure out if we can add some packages or some shipments which will necessarily mean a deviation from the perfect route going back home. So if one shipment that is added to a route pays for the cost of deviating, then it's a good addition. Yeah? So that's pretty much the idea. So how the system operates, this one in particular, is turn-based on every step or every iteration. What I do, I try to create the best possible assignation of shipments to trucks. How I do that? I do it solving a matching model. Yeah? And this matching model is a mathematical programming model. So because we need to solve this, we need to then use this solver. Yeah? So that's really the tricky part into the system. I did some tests. These are the tests I did when I was programming. So I can solve with compatibility constraints. For the particular case of time window constraints, I got that no track really was able to satisfy the time window constraints. That was just the instance I created. With no constraints at all, looks like that. So yeah, you get routes. You know, the algorithm I have developed gets you from the free zone to the final destination, picking parcels on its way. But then these are very small examples. These just to run in like a couple of seconds. So I did stress testing, 600 points, you get something that looks like that. With 2,000 points, yeah, you cannot really see what's going on in there, but you get a lot of tracks with a lot of parcels going on. In terms of time, it's about 4 minutes. Yeah? Can this thing run faster? Sure, it can. But then that means that you have to pay for a license, which is an expensive one. Yeah? So the whole thing here is, do we pay the license and make it fast, or we wait a little bit more and we don't pay anything? So I'm not really sure, Jani. Are you okay? I'm thinking. Oh. Should I explain this? ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพาร์ทที่ค่อนข้างเทคนิคนิดนึงแต่ว่าจะขอไม่ได้อธิบายเหมือนอย่างที่เขาอธิบายนะคะ เพราะว่าอันนั้นจะเป็นพาร์ทที่ค่อนข้างเทคนิคในลักษณะตัวนี้ก็จะเป็นอีกคำถามหนึ่งว่าการทำงานเป็นยังไง การที่เราจัดแมทชิ่งนะคะแล้วก็จัด routing เนี่ยให้กับตัวระบบของเราเนี่ยเราใช้อย่างที่บอกว่าเป็น optimization นะคะเป็น heuristic ถ้าเกิดเป็นในส่วนของคณิตศาสตร์ที่เรียนเนี่ยก็คือว่า heuristic จริงๆแล้วมันไม่ได้ optimal นะคะมัน near optimal ก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นคำตอบที่ดีที่สุดแต่ว่ามันใกล้เคียงคำตอบที่ดีที่สุดนะคะสาเหตุที่เราเลือกใช้เนี่ยเนื่องจากว่าการประมวลผลแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะแล้วก็เราเป็น commercialize เพราะฉะนั้นการประมวลผลเนี่ยเราต้องใช้เวลาที่สั้นลงนะคะลักษณะของการจับ matching เนี่ยคือเราจะมี list ของ shipment ข้างหนึ่งแล้วก็เราก็จะมี list ของรถอีกข้างหนึ่งลักษณะก็คือเรารันสมการเนี่ยเพื่อหาคำตอบที่ดีที่สุดในการที่เอา shipment เนี่ยไปใส่ในรถที่ไปเป็นเส้นทางนะคะในเส้นทางที่เขาไปด้วยกันนะคะพอเสร็จจากการรันครั้งหนึ่งเนี่ยชิปเมนต์จะไปใส่ในรถนะคะเราก็หาอีกรอบหนึ่งว่าไอ้เส้นนั้นเนี่ยด้วยเงื่อนไขของรถคันนั้นเนี่ยมีชิปเมนต์คันไหนที่ใส่เข้าไปในรถคันนั้นได้อีกนะคะแล้วเราก็จะรันอย่างนี้ค่ะจนกระทั่ง empty ก็คือไม่มีนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยก็จะประมวลผลนะคะทีนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเราลักษณะของการที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นลักษณะของ benefit ก็คือ win-win ทั้งหมดนะคะไม่ว่าทั้งเป็นในส่วนของเจ้าของรถในส่วนของ shipment แล้วก็ในส่วนของระบบเพราะว่าตอนที่ทำเนี่ยจริงๆมันจะมีตัวหนึ่งซึ่งเราพบนะคะมันจะมีบางเส้นทางที่เป็นเส้นทางที่ค่อนข้าง popular เส้นนั้นจะไม่มีปัญหาเลยนะคะนึกออกไหมคะอย่างเช่นสมมุติว่า
สุวรรณภูมิไปเชียงใหม่นะคะถ้าคุณเป็นเจ้าของรถที่วิ่งจากสุวรรณภูมิเพื่อเป็นเที่ยวเปล่ากับเชียงใหม่เนี่ยนะคะมันเป็นเส้นทางที่ผ่านจังหวัดที่มีสินค้าค่อนข้างเยอะนะคะและเป็นเส้นทางที่มีรถค่อนข้างไปเพราะฉะนั้นชิปเมนต์จะจัดตัวเนี้ยได้ แต่มันจะมีเส้นทางบางเส้นทางอย่างเช่นถ้าเกิดไปจังหวัดตากซึ่งน้อยมากที่จะมีเส้นทางที่จะพ่วงไปได้ค่ะตัวเนี้ยระบบก็จะจัดให้ด้วยนะคะเราก็จะพยายามมองทุกๆเส้นทางเพราะฉะนั้นจะเอา Final Destination มาเรียงแล้วก็พยายามจัดสินค้าให้นะคะเพื่อให้ทุกๆรถเที่ยวเปล่าเนี้ยมีสินค้ากลับไปนะคะอันนี้จะเป็นในลักษณะคอนเซ็ปต์ของการทำงานเพราะว่าถ้าลงรายละเอียดมันอาจจะเป็นทางคณิตศาสตร์ค่อนข้างเยอะ Queuing them, otherwise I'm going to lose messages. So for messaging, I have Pika, which is a Python library, then RabbitMQ, which is the server that produces the queuing, and then requests. So Pika is just a library that allows me to create a message queue. Very, very easy. I create a message queue, I send messages to that queue. Yeah, so it's just code. But it's very important because it is Python, and Python is the one we are using for the server. Then we have RabbitMQ, which is a service that we have to install on the server. So think about it. We have our server ready with Nginx and Unicorn. Now we have installed OSRM, which is another service. And then we have to install RabbitMQ, which is yet another service just to manage the queuing. So it's 3 servers installed to 3 services on the server. And then finally, we have this library which is called requests. What request does allows Python to communicate with the OSRM system. So rather than having to call it using the browser, I can call it using code. Yeah. So finally, and those are the nasty details of this implementation. Finally, we get to the merit part of this presentation. So pretty much on the system, we have maintainers. What are maintainers is a part of the system that is required to create the list of tracks and the list of shipments. How do they look? They look like that, implemented on the system right now. It's pretty much a list of tracks or shipments where we can view, we can edit, or we can eliminate. So it's just a basic database operation. And I know that this looks like a simple thing, but takes about a week just to get there. Yeah? Then, as part of the maintainers, for example, if I go and click on edit or view, I can actually see the details of the particular item of the database. Then we have the 2 workflows that are implemented in the system. One has to do with the tracks, and the other one has to do with the shipments. For the case of the tracks, what we have tracks that we can sign as available or not. Once we have defined them as available, they are added to the queue. Why they are added to the queue? Because we need the coordinates of the depot to be added to the distance matrix. Yeah. Then we have proposed deals. These are lines that will come out after the optimization is run, which will allow the carrier to decide if he accepts the offer or not to carry those items. And finally, when he accepts, they get to the accepted deal part, which is just waiting for him to close that deal. So it's pretty much going from availability to proposal to closing the deal. In the case of shipment, pretty much we have 3 columns too. We have one first column where we need to make an offer for the shipments. Once the offers are made, they get to the second column when the price offer deals appear, and those are the ones that the shipper can accept or reject. Finally, once the optimization is run, he can see the deals that were assigned to him. He can see who is going to be transporting his parcel. เดี๋ยวในพาร์ทที่เป็นหน้าจอค่ะเดี๋ยวเสร็จจาก presentation ของดรโฮเซ่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเดโมให้นะคะเดี๋ยวจะมีเดโมอธิบายในแต่ละสเต็ปนะคะ Dashboard which pretty much allows you to select dates. From those dates you can create the statistics of the system, like total distance that has been traveled every day,
You know, from here we can actually try to add later on CO2 emissions that were saved and that kind of stuff. So, to finalize, to finish, conclusions. Before we start the project, we were thinking like, yeah, it's not going to take that long. Now, however, the experience showed us that obstacles were all the way on the road. That access was a problem, defining the user interface was also a problem, and the last bit of creating an algorithm and implementing it was challenging. So every obstacle had required research to look for alternatives, so the decision was not only made in terms of what was best, sometimes was made in terms of what was affordable. So there's a problem with money. We cannot just go and spend $750,000 on technology if we can create it by ourselves. So the lessons that we learned, ideally we would like to have all the specifications at the beginning. However, for a project like this one, where we are doing research and we're not really sure about where we're going to finish, we could not do that. Secondly, dealing graphical user interfaces takes a lot of time. A lot of time. The technology can be improved for sure. One interesting thing about the way the model has been created is that it creates a social byproduct, meaning that all tracks get a very fair go at receiving achievement, as opposed to other possible heuristics where just few tracks may get a lot of load and others get nothing. Yeah, finally, things that we can do in the future to improve the optimization model. We can make the system to run faster with some of the components, particularly the routing one. And obviously, based on feedback, we may need to change things like the workflow or the graphical user interface. Because at the end, are the users the ones that are going to see what works and what doesn't work. So, มีคำถามไหมคะ จริงในพาร์ทหลังเดี๋ยวจะมีเดโมให้ดูนะคะ ว่าแต่ละสเต็ปเนี้ยทำงานยังไงนะคะ ไม่ทราบมีคำถามไหมคะค่ะเดี๋ยวสำหรับแต่ละท่านจะได้ตัวรายละเอียดนะคะ แล้วก็หากมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะ หรือว่าสนใจอยากทดลองใช้ระบบนะคะ หน้าก่อนสุดท้ายนะคะ ตรงนี้จะมีสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม และลงทะเบียนทดลองใช้งานระบบได้ที่นะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ เข้ามาถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรือมีข้อเสนอแนะนะคะ ในการที่อยากจะให้เพิ่มระบบเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็ก่อนกลับรบกวนแต่ละท่านนะคะ ช่วยประเมินด้วยนะคะ จะมี QR code แจกให้นะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเป็น demonstration นะคะของการใช้ของระบบว่าเริ่มทำงานอะไรยังไงนะคะค่ะ
คุณมากค่ะ